Awe, riba e di dos dia di nos Associate Appreciation Week 2023, nos a bin Santa Rosa pa hasi un proyecto di plantacion. Nos a adopta e area aki na Santa Rosa, entonces nos a hasi full e area aki limpi, prune, manera nan ta yam'e na ingles, e matanan, y tambe nos a planta matanan di fruta nobo. E area aki ta bay yama Hofi Aruba Marriott y e intencion ta pa nos keda mantene e area aki. Cada tanto luna nos ta bay keda bin bek cu nos teamnan tambe pa e ora ey sigui mantene e area y cosecha na dado momento. E parti mas special awe ta e bini hunto di e diferente departamentonan, dus e asociadonan di diferente departamento a uni pa duna bek na nos comunidad. Pa Marriott esaki ta un di nos balornan nucleo, ke men e ta worde considera un aspecto hopi importante di duna bek na nos comunidad. Y e ta engrandece e teamwork tambe, no, entre e diferente asociadonan. Proyectonan asina semper ta enriquece nos como organisacion y ta yena nos cu hopi orguyo pa nos por duna bek na nos comunidad. For di awe mainta 7'or nos ta presente na Santa Rosa caba pa cuminsa cu e proyecto bunita awe di sostenibilidad pa nos comunidad. E bus a sali 6'30 di mainta for di Marriott cu e diferente asociadonan di diferente departamento, manera menciona. E, nos tin hendenan di engineering, hendenan di grounds presente, hendenan di F&B, human resources, ke men esaki ta ilustra cu tur hende ta duna di nan parti pa por aporta na duna bek na nos comunidad. Nos mensahe pa nos comunidad ta, mescos cu Aruba Marriott ta haya asina importante pa duna bek na nos comunidad, mi ta kere cu mas companianan por cuminsa participa den proyectonan pa duna bek na nos comunidad, pa asina como isla nos por engrandece.